Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Muhammad Ifta Rizky Titonanda, nomor NRP 72 dari kelas TP5C. Di sini saya ingin mempresentasikan tentang hasil pekerjaan saya tentang analisa permasalahan tegangan berjana tekan pada saddle support dengan analisa grid independence. Baik, untuk deskripsi kasus saya di sini untuk tangki saya ini bertipe 30 HA 24W yang dimana memiliki parameter dengan panjang 84 inch, berdiameter 30 inch, serta lebar sapot 30 inch dengan material SA414 grade G. Untuk tebal thickness dari head dan selnya sendiri ada di 0,166 inch, untuk selnya 0,165 inch dengan MAWP atau Maximum Allowable Working Pressure di angka 200 PSIG pada suhu 400 derajat Fahrenheit. Baik, adapun parameter lain dari tangki tugas saya ini sendiri yaitu untuk jenis setnya sendiri bertipe ellipsoida 2:1. Untuk tipe supportnya ini saddle support. Untuk radius majornya 15 inch. Radius major ini didapat dari diameter dibagi 2. Serta untuk radius minornya yaitu 7,5 inch yang didapat dari diameter total atau diameter dibagi 4. Adapun untuk spesifikasi materialnya yang dimana tadi SA414 grade G dengan mempunyai massa jenis 7.850 kg per meter kubik, yang dimana ini merupakan density dari carbon steel, serta untuk modulus elastisitasnya ada 191 kali 10 pangkat 3 MPa atau 191 GPa atau gigapascal dengan ratio Poisson 0,3, yield stress di 215 MPa, serta untuk thermal expansion coefficient 11,9 kali 10 pangkat 6 mm per mm derajat Celcius atau 11,9 kali 10 pangkat 6 new per mm per derajat Celcius. Baik, next. Untuk model 3D-nya di sini saya menggunakan software dengan bantuan software Salome untuk melakukan preprocessing dengan mengacu pada gambar arrangement drawing dari spesifikasi tangki yang saya miliki, yang dimana didapat dari website Hansen Tank. Baik, next. Di sini untuk diameter tangki saya seperti sekian, yang dimana dari inch tadi kita konversi ke meter karena pada Salome menggunakan satuan meter. Untuk D0-nya yang tadi atau diameternya 30 inci dikonversi ke meter menjadi 0,762 meter, yang dimana di sini sudah sesuai pada sumbu Y min 0,762 dan maksimumnya 0,762, serta untuk sumbu Z juga seperti pada bounding box information. Untuk sumbu X ini atau sumbu memanjang horizontal itu length overall dari tangki kita, yang dimana dari length overall tangki saya 84 inch dikonversi menjadi meter yaitu 2,1336 meter, yang pada saat dilakukan inspection dimension bounding box sudah sesuai. Baik, next. Nah, setelah preprocessing dengan membentuk geometri pada Salome, untuk step selanjutnya adalah masuk ke menu mesh, yang dimana ini yang akan kita gunakan pada saat analisa menggunakan Prepomax nantinya. Di sini untuk ya mesh yang pertama saya menggunakan
untuk max size-nya 0,07 serta min size-nya 0,02 dengan fineness fine yang untuk hipotesis konstruksinya saya menggunakan netgain 2D. Lalu ada pada local size ini kita memilih node-nya di saddle support, saya setting di angka 0,01. Setelah settingan seperti berikut, didapatkan hasil mesh seperti pada gambar, ini mesh information. Total jumlah elemen pada mesh 1 ini yaitu 23.239. Baik, untuk mesh selanjutnya tertera pada layar. Ini untuk max size-nya saya kecilkan lagi dari sebelumnya karena untuk mencapai grid independence dengan perkiraan mesh berkisar dengan jarak 10%. Saya kecilkan satu lalu didapat hasil untuk totalnya 30.174 untuk elemennya yang dimana pada mesh 1 ini sudah lumayan hasilnya. Untuk mesh kedua ini jauh lebih banyak yang menandakan meshnya akan jauh lebih halus seharusnya. Baik untuk mesh yang ketiga saya gunakan atau mesh dengan jumlah elemen paling banyak. Untuk max size-nya saya setting di 0,05. Untuk jumlah elemen total yang dihasilkan berkisar di angka 44.162. Baik, next. Nah, ini adalah sifat material yang akan saya gunakan untuk analisa tegangan pada pressure vessel yang dibantu dengan Prepomax. Untuk materialnya ada SA414 grade G dengan massa jenis 7.500 kg per meter kubik. Untuk modulus elastisitas 191 kali 10 pangkat 3 MPR, Poisson ratio 0,3, untuk yield stress 215 megapascal, untuk thermal expansion coefficient 11,9 kali 10 pangkat 6 mm per milimeter per derajat Celcius, yang dimana untuk parameter material ini saya dapat dari ASME BVVC section 2 part D. Nah, untuk kesesuaian terkait sifat material dengan data yang saya miliki, ini saya cantumkan etiket pada gambar tangki saya yang dimana sudah sesuai. Baik, next. Untuk selanjutnya ini ada setting analisis menggunakan Prepromax. Untuk yang pertama setting materialnya ini di density yang ini, pada density ini saya masukkan sesuai massa jenis saya. Untuk yang kedua, untuk elastiknya itu dimasukkan modulus Young atau MAWP ini, yang pertama bersatuan PSIG, lalu dikonversi menjadi Pascal. Untuk rasio Poisson sesuai 0,3. Nah, untuk setting kedua ada boundary condition yang dimana untuk region type-nya node set name, node set grup 1, yang dimana grup 1 ini merupakan tumpuan. Tumpuan pada saat analisis ini diasumsikan tumpuan tidak bergerak atau bertipe fix, tidak terpengaruh oleh gaya dari sumbu X, sumbu Y, maupun sumbu Z. Next. Baik, untuk setting yang kedua ada ya, pertama untuk setting gravitasi. Untuk nilai gravitasinya pada F3 dengan angka minus 9,81 meter per second kuadrat. Nah, ini kenapa minus? Karena arahnya ke bawah. Untuk oh, baik, salah. Untuk modulus Young tadi ini didapatkan dari modulus elastisitas, bukan dari MAWP.
Untuk MAWB-nya kita gunakan pada internal pressure yang dimana 200 PSIG jika dikonversi ke Pascal akan menghasilkan angka 137.000 satu menghasilkan angka 1.379.000 Pascal. Untuk hidrostatic pressure-nya ini untuk dimana untuk mencari hidrostatic pressure ini rho dikali G dikali H. Untuk sumbu Z ini adalah diameter tangki kita dan didapatkan setelah mengalihkan rho GH didapatkan magnitudo sebesar 7,10 sekian Pascal. Baik untuk hasil dan pembahasan gaya reaksi pada pressure vessel. Untuk yang mesh pertama ini mesh kita yang pertama tadi menghasilkan angka maksimum force sebesar 169,9 Newton pada letak node 10.949. Nah, ini untuk mesh kedua menghasilkan angka 194 Newton pada node 25.238. Untuk perbedaan hasil mesh terjadi peningkatan jumlah force ya karena untuk mesh satu ini termasuk mesh yang kasar dan mesh kedua ini lebih halus karena jumlah elemennya lebih banyak. Baik untuk mesh 3 ini didapatkan force-nya maksimum di angka 199,6 Newton pada node 46.377. Nah, untuk hasil analisa force yang terjadi pada ketiga mesh tersebut, untuk gaya reaksi terbesarnya terjadi pada mesh 3 pada node yang tertera pada layar. Gaya reaksi ini terjadi pada daerah sekitar support. Nah, ini. Nah, dari hasil ketiga analisis menggunakan tiga mesh dengan jumlah yang berbeda dapat disimpulkan bahwa jumlah mesh yang digunakan itu mempengaruhi hasil dari force maupun hasil dari apa yang kita simulasikan. Baik, next. Ini adalah hasil dan pembahasan displacement pada pressure vessel. Baik, untuk yang mesh pertama, untuk displacement yang terjadi, untuk di angka maksimumnya ada di angka 1,475 pangkat min 0,5 meter. Ini terjadi di daerah samping tangki yang dekat dengan support. Untuk yang mesh keduanya dia ada di angka maksimal 1,634 kali 10 pangkat min 5. Ada node ID 44.466. Baik, next. Nah, untuk mesh yang ketiga ini hasilnya lebih besar dari mesh sebelum-sebelumnya. Untuk titik terjadinya sama. Nah, untuk hasil pada pada hasil analisa displacement menggunakan ketiga mesh dengan tipe fixed support bertipe saddle. Untuk yang displacement terbesar terjadi pada mesh 3 pada node ID 75.265 dengan nilai displacement sebesar 1,791 pangkat min pangkat min 0, pangkat min 5 meter. Untuk displacement-nya sendiri terjadi pada daerah samping vessel yang dekat dengan support. Nah, untuk ini vesselnya bisa agak terlihat cemet gitu ya, karena dari atas tertimpa gaya gravitasi serta dari dalam terkena gaya dari internal pressure.
Baik untuk yang ketiga ada hasil dan pembahasan terkait tegangan atau principal stress yang terjadi pada pressure vessel. Yang mes pertama ini termasuk mes yang kurang bagus karena tampak kasar hasilnya di sini. Nah, ini untuk tegangan yang terjadi ada di angka 2,464 pangkat 6 Pascal. Untuk yang mes kedua, letaknya mirip-mirip sama mes 1. Ini ada di angka 2,615 pangkat 6 Pascal. Baik, untuk mes ketiga ini hasilnya berbeda pada analisa-analisa sebelumnya yang dimana tadi pada analisa gaya reaksi dan displacement biasanya semakin banyak jumlah elemen mesh, semakin besar pula variabel yang dihasilkan pada saat analisa. Tapi pada saat analisa tegangan ini berbeda ya. Nah, ini tadi di mesh 2 angkanya 2,615 pangkat 6 Pascal, sedangkan di mesh 3 ini lebih kecil, yaitu 2,036 pangkat 6 Pascal. Nah, pada hasil analisa tegangan pada horizontal vessel dengan support bertipe fixed saddle support ini, tegangan terbesar terjadi pada mesh 2 dengan angka yang sudah tertera pada slide. Nah, tegangan tersebut terjadi pada support untuk mesh 1, 2, 3 sama. Dan untuk tegangan rata-ratanya terjadi pada daerah pinggiran support ini dengan angka rata-rata yaitu 8,18 pangkat 5 Pascal atau 0,818 megapascal. Nilai dari tegangan oleh nilai dari tegangan mau dari mes 1, mes 2, mes 3 sangat jauh sekali dari nilai maksimum allowable pressure yang dimana tadi MAWB-nya 200 sedangkan ini 0,818 untuk tegangan yang terbesar yang terjadi. Maka bisa dikatakan bahwa tangki aman dan tidak mengalami kegagalan. Baik, untuk analisa grid independence yang saya gunakan sesuai rumus yang diberikan oleh dosen pengampu mata kuliah metode elemen hingga. Dengan rumus tersebut didapatkan untuk error relatifnya pada mes 1 diasum, digunakan error relatif 0%. Untuk mes kedua setelah saya masukkan rumus sesuai arahan, didapat error sebesar 6,13% dari mes 1. Sedangkan untuk mes ketiga ini dapatkan error minus 22,14%. Nah, dari hasil simulasi tadi menunjukkan bahwa peningkatan jumlah mesh juga mempengaruhi nilai maksimum principal stress dan error relatif secara tidak linear. Pada mesh 23.239 mas principal stress terbesar sebesar 2,46 dengan error relatif 0%. Nah, dari grafik ini menunjukkan bahwa di sini grid independence masih belum tercapai karena errornya masih besar, yaitu sebesar minus 22,14%. Mungkin untuk mesh paling tepatnya ada di mesh 2 karena berkisar di angka 6%. Harusnya grid independence tercapai jika error tidak melebihi 10% sesuai soal. Maka nomor 2 lah jumlah mesh yang paling tepat. Baik untuk kesimpulan dari tugas saya pada kali ini, yaitu yang pertama ada pengaruh jumlah mesh. Jumlah mesh yang digunakan dalam simulasi sangat mempengaruhi keakuratan hasil analisis, terutama di area-area kritis seperti support dan lain-lainnya.
Untuk gaya reaksi terbesar tercatat pada MES 3 dengan nilai 199,6 Newton. Untuk displacement terbesar terjadi pada MES 3 dengan angka 1,79 pangkat 5 meter. Untuk tegangan terbesar terjadi pada MES 2 dengan angka 0, dengan nilai 2,62 di daerah support serta tegangan rata-ratanya 0,818 megapascal. Sangat jauh di bawah nilai lobel stress material di mana allowable stressnya yaitu 92,4 MPa. Untuk hasil akhirnya tangki dikatakan aman karena hasil tegangan tertingginya sangat jauh dari nilai allowable stress maupun maksimum allowable working pressure. Baik, sekian presentasi dari saya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.